แต่ที่การย้อนจงมาแต่นี่ละปุ่งที่จุ่มละปัวจงวันที่วันที่ละตัวเดิมนี่ยังชิโต้โต้กูบ่นี่ยังชิโต้โต้โคนี่ชิมัวนั่นนี่ชิเต้นโต้เต้นเดิมนี่ชิสามารถ可以被中中的电木学不了叫这叫着这古老我一生就把周周一那了古的了看到着呢古老我蹦去到อเมริกา莫年莫天到巴我ว่า我觉着呢我ลงหมอโรงเรียนตอนนี้แค่นี้ก็นี่เต้นเต้นเป็นมงวิอาจารย์มัวกงมัวเบตรงเดียที่น่ะหลังจากเจอเจอกูเจอในตัวกูตัวเราเลยกูตัวกูเข้าหรือเรา The war in Laos started. We knew that this was where the communists were going, and I knew that we needed to go to Laos. We need to teach the local people to fight guerrilla warfare against the communists. And they said Wang Pao was a good fighter, and the people in Laos believed him, and they believed that he would be the man who would fight the communists. So I knew that I had to find some way to meet Wang Pao. You know, they began to believe that they could successfully fight the communists, and that's what you need to do, is to believe in yourself. And then we continued to arm the Hmong until we actually ended up with a 35,000-man guerrilla army that fought exceptionally well. The U.S. government became afraid. They decided to pull out of Southeast Asia, and they decided they could make a peace treaty with the communists, and everything would be nice. But you know, if you knew anything, you knew that's not true, that it would not be, because the communists never stuck to any treaty of any kind they ever had. They just didn't do it. So then they began to attack the Hmong, and when all the Americans left Laos, then the Hmong became frightened. They didn't know what to do, so that's when they all ran away and went to Thailand. And then they were trying to decide, the American government was trying to decide what to do, because you had those thousands of Hmong pouring into Thailand. And then they made the decision to let the Hmong come to the U.S. And I was involved in all of that, but I think if you look back, it's turned out, they asked me before they decided, I think they'll do fine, because I said the Hmong, while they may not have education, they are extremely bright people. They learn everything more quickly than any other people I have ever met. And so I don't believe they'll have any trouble in the U.S. I think they'll do fine. So they decided to let the Hmong came here. And, it turned out, that I was right. And the Hmong, you can see by what's happened today, the Hmong have done extremely well. They're now good citizens of the U.S. And I think everybody is very glad that they're here, and I think they are glad they're here also. So I believe that we've had a very happy ending to what could have been a very sad story. And I'm very happy for whatever role I might have played in what has happened to the Hmong. And I'm very grateful for the opportunity to tell you what I think today. Thank you.
United States spent hundreds of millions of dollars on the war. The Hmong army, suffering heavy casualties, recruited children. What sort of gun is that he's carrying? จะพอก็คือพอจิ พออันก็โต M16 ก็จะพอนะอยู่กันเจอตัวอยู่กันจีเจอตัว He said can do two things automatically and semi-automatic. How old is he? หมดกดยัง 10 years old. Hmong soldiers are not considered U.S. veterans. They receive no veterans benefits even though they were paid by the American CIA. Because we prevented the North Vietnamese army from going into South Vietnam.
chúng cha châu chi tàu lúa chi đi lúa tê lúa chờ nhớ chi tiệt tu bây tia tàu chờ vỡ chế chế แต่เขาซาจะหนึ่งตัวเต้ๆมาอย่าโน้วันที่ชื่อรู้เดือนแม่ไปหมู่ลงหมู่หัวปลีเราก็ตายไปเจสวนาเท่กูเท่เจ้าสิสุกไปที่หมู่หายชื่อโอเบนะเจสวนาเท่ยกกับชิลิจอเขาที่เจอดมบราเล่ยี่ซื้อเจสิสุกเท่กูแต่ชิเต้าที่เขาที่ตุสัญญาเนาะหนึ่งมั่วอาทิโกหนึ่งมั่วเขาปุ๊บมัดดิวดีเนาะมาแล้วล่ะว่าเด้อตัวเตลีน่ะมั่วเจ้าเกลือเลยเนาะมาชิเต้านี่นะเพราะนั่นเจ้าปฏิบัติสัญญาสมนามันบังคับกับชิลิมั่วอำนาจดมบราเล่ซื้อเพราะนั่นเจ้าเขาน่ะเขาชื่อเจ้าล่อเจ้ากูน่าสิทุกข์กันนี่เจ้ากูจะเจ้าสิสุกสมนานะเจ้ากูจะใจย่อหมู่จวนนี่ด่าไม่จ้ากูหมู่จะกูหมู่คนนี่เจ้ากูจะมันนงนี่กูหมู่เจ้าเนี่ยแต่บางเปล่ามาวะพอเดี๋ยวโดยก็น่ามาเอาชนะนี่เจ้ากูดอกโลตาเด่นแต่นูกูนะบางเปล่ามีอะไรก็น้อยมานี่ก็บ่มีอย่างไรแต่ได้ยินว่าพระนาท่านสิสุกว่าเสด็จจุ่มก็น้อยกับพระนาท่านสิสุกว่าเป็นคนซึกว่าท่านมีแท้บอกท่านมีแท้เลยทีผู้พ่อว่าสิเจ้าสองคนนั้นเก่งบอกอเมริกันประสายแล้วไทยประสายแล้วนะสิเจ้าสองคนนี้สิเป็นคนซึกบอกนะเกี่ยวกูจะรอตายกูจะเป้าแต่โอ้ขันสันเดบอย่างท่านขันแก้วจะเอาลงแจ้งนี่กับเนี่ยเราจะเอาลงแจ้งนี่เจ้ากูน้อยนี่เอาให้เขานี่มาเป็นจันพิกูแต่ยันเดินเจ้ากูเล่ก็เอาลูกศรกาลงเนาะเจ้าตะการก็เขาจำตัวว่าตายนะกูชิวว่านะตัวไม่ทับพักส่งเดี๋ยวก็ว่าเราดีนะชิวว่าจะสัญญาเดี๋ยวกูมั่วจังการลงเนาะเล่พอตะการก็เดี๋ยวกูมั่งการลงเล่จั่วด้วยส่วนนี้ลงขาเดี๋ยวกูเขียนเดี๋ยวลงเกเดี๋ยวเจอกูต้องทำนะมาเป่ากันมาสะกอนมาลมกันไม่นะกูแต่บ่หูใจอันนั้นทุกบ่แล้วบ่จำเป็นต้องมาว่าไม่อีกนะจีกูจีดินจีลูกไปกูเขียกูหล่อเลยจี nhớ trồng nút tỉ chua lúc chi lì đu xong ít xe chua bùa xa chỗ chi tòm bò lia thiết sông tới xó sử tờ cho hậu tờ công trà khó chờ sâu xó sử hãy cho lấy lúc nè chứ gì ba tua cho mong cả tù nông giờ ly giờ lo va bỏ thiết cả America mỗi lời cho đá lâu xử lý lúc xì ít bộ bê châu thiết xì blo cho trâu thâu nữa cho thư tỉ cho trò rồi cho bao nè mê nhụa khía tờ một giờ tới chờมาก่อนอเมริกาเนี่ยนะทีตะก้าเรามาหัวเป้ยาดูกูซาอย่าดอจอคือที่มินกาย่อนี่ก็ตรงนี้จ้ะเขาเดินจิตเอาช่วยจะต้องกี่ตัวของกูchỉ mua kia kia nó ha mù nhỏ tao hậu đồ lớn này tao cùng nít này chỉ là mù nhông kia này đồng ý chả khó đây là khó thôi chỉ mua kia tao giờ đi trên nung chó nó mua số rẻ nào hai đứa yêu nhau cả chân giờ mỗi đứa nên về tổ xe thọ con đi đi lo ba cho nhau tỏ cá cậu bên mông lưu nền thì lấy nhau rong xa giờ ta thọ lưu chơi để hai tôi này mong ha có biết cha liệu ở tàu luôn nên sự lệ lộ tê ô lần nó cha chỉ nhau bé hai này mong lúc cô mùa bông giờ bé chỉ mùa lưu tay trái
shi lu